There is a moment in life pamene umayenera uvomereze kuti standard isi ndiita ndichotse ananga ma private schools apite ku skulu za ulere. Pa level isi ndizita ananga ose wakazi amete short hair palibenso kupita ku saluni. Pa level isi ndizita siningate kumaika mafuta ngalimoto nkumayenda daily ndizikwera nawo mmene basi. Umakhala pa ufulu ukapanda kuvomereza umalowa mungongole zokanika kubweza, because you are failing to adjust your life and yet you cannot live by that standard. Tenti zivomereza zidakwa zili pakati patu. Tizivomereza tindima hure pakati patu amena kumveketsa fungo loipa Kristu. Tizivomereza. Mautiche mwali nkuteka mwakhala pafupi ndi hure ndifusileni iwe si hure iweyo. Tizivomereza okondedwa tili ndi fiti pakati patu lanthu adakali chitambire amene akumveketsa fungo la Kristu. Ndipo zoteka mwakhala nayo pafupi si